Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, Shalom tehꞈ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ meh. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ve dawˇ sha gaˇ sha ve teˇ ceuˬ yaꞈ nyi teˇ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo hk'a biˇ cawˬ chehˇ piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ, 2022 hk'awꞈ December ha pa 20 nyi, shiˉ peuˍ nyiˇ nyi, Laˇ huˍ yaˇ ve awˬ nyi g'aw kuiˬ awˬ hk'aw lo yawˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naˆ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ tuˬ awˬ pon leuˆ yuˬ taˍ ve Liꞈ hpu lehˬ, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 15, ka naˉ ehˉ 5 maˬ. Ngaˬ lehˬ a pehˉ meuˇ te hpehꞈ leh, nawˬ hui lehˬ awˬ k'aˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ awˬ hk'aw lo chehˇ leh, ngaˬ htawˇ yawˇ awˬ hk'aw lo chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ lehˬ, awˬ shiˍ maˇ maˇ nawꞈ la ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ htaꞈ hpaˆ daꞈ ve k'o, nawˬ hui teꞈ chiˉ kaꞈ te maˇ hpehꞈ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ tcuhˉ nawꞈ taˍ-oꞈ. Shaˍ tiꞈ maˇ te k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi Christmas ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, Christmas ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ngaˬ hui liˇ k'ai puiˉ ve law. A yeˇ uiˍ ve htaꞈ teh taˉ leh, a yeˇ maˇ uiˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te k'ai puiˉ ve law. Awˬ lawn k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo, awˬ hkiˇ shawˍ ve, liꞈ hkawˇ k'a toˇ ve, laꞈ shawˍ piˇ daꞈ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve, Maˍriˆ Yoˇsehꞈ awˬ lawn, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ awˬ lawn, yawˇ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ awˬ lawn, Behˍlehˍhehnˍ venˇ nuˇ hkawˇ nuˇ lawꞈ k'oˍ awˬ lawn, chi teˇ hpaˍ htaꞈ ceh ngaˬ hui k'oˆ leh yaw leh peuˬ taˉ ve yoˬ. Awˬ tehˬ awˬ na k'o, ngaˬ hui Christmas ve awˬ yanˇ k'o, chi teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ leh maˇ hpehꞈ ve teˇ k'o yoˬ, ngaˬ hui g'a k'oˆ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, chi aꞈ kehˉ a yeˇ uiˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui shaˍ tiꞈ te tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, prophet teˇ hpaˍ teˇ naꞈ k'oˆ a ve hk'e le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve, Behˍlehˍhehnˍ venˇ nuˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo yawˇ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ laˬ ve, Maˍriˆ leh Yoˇsehꞈ leh yaˇ ehˉ geh lo mvuhˇ naw ma cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ laˬ leh, shi lawˇ baˬ mvuhˇ raˬ teˇ hpaˍ ca tanˇ la ve, chi ve teˇ hpaˍ chi awˬ Christmas ve awˬ hkui awˬ cheh awˬ lonˉ ma maˇ heˆ. Christmas ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo a yeˇ uiˍ jaˇ ve awˬ lawn lonˉ awˬ lonˉ ma chi awˬ htoꞈ ma le. Paw la ve yaˇ paˍ chi ve htaꞈ Eˇmaˍnuˍlaˆ tehꞈ g'a meh piˇ tuˬ, awˬ lawn k'o, yawˇ ve chaw ceuˬ htaꞈ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo yawˇ htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Yawˇ ve chaw ceuˬ htaꞈ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ piˇ tuˬ awˬ pon paw la ve, chaw Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma awˬ pon le. Venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ awˬ pon paw la ve, paw la taˉ-oˬ, htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ kaꞈ te taˉ laˇ peuˬ ve yoˬ. Htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a taˍ peuˬ ve yoˬ. Htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a leh a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ, Behˍlehˍhehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo paw la ve yaˇ paˍ ehˉ Yeˍsuˆ aˉ boˆ maˇ cawˬ ve pa taw, aˉ boˆ miˬ shiˉ loˍ jaˇ kaˆ jaˇ k'oˆ ve teˇ maˬ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui k'oˆ chehˇ leh, mvuhˇ kaˆ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo December ha pa awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ paw la ve k'oˆ ve liꞈ hkawˇ htaꞈ ceh ngaˬ hui k'a chehˇ leh, hk'aˬ hk'e te leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve piˇ laˇ taˉ-oˬ ve htaꞈ ngaˬ hui shu htaꞈ k'awꞈ hto piˇ g'a hpehꞈ tuˬ le. Oˇ ve teˇ hpaˍ chi maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ ve mehˆ, maˇ cawˬ maˇ hpehꞈ k'oˆ gaˇ ve mehˆ. Oˇ ve teˇ hpaˍ maˇ cawˬ kaꞈ hpehꞈ-aw. A yeˇ uiˍ ve chaw htaꞈ ma oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ k'oˆ ve aꞈ kehˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ te laˇ taˉ peuˬ k'oˆ ve teˇ maˬ yoˬ le. Chi pa taw ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ tuˬ lawˬ-a ve kaꞈ maˇ k'awꞈ heˆ-oˬ teˇ pawˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ ve a shaꞈ g'a-oˬ ve, a shaꞈ chi zuhˉ te yeˬ k'ai leh, awˬ shiˍ nawꞈ la tuˬ loˍ ve, awˬ shiˍ nawꞈ maˍ tuˬ loˍ la ve teˇ hkui, awˬ cehˬ daꞈ ve ceh tiˉ maˇ heˆ-oˬ. Awˬ shiˍ nawꞈ leh shu htaꞈ awˬ bon piˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo, Christmas ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw ngaˬ hui loꞈ-e tuˬ loˍ ve, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ bon maˍ htaˇ k'oˆ ve, Ngaˬ lehˬ a pehˉ meuˇ te hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ hui awˬ k'aˉ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ k'aˉ lehˬ awˬ te hpehꞈ ve ngaˬ maˇ tcuhˉ nawꞈ k'o, nawˬ hk'aˇ nawˬ teꞈ chiˉ kaꞈ te maˇ g'a. Suhˆ teˇ hpaˍ hpaˍ awˬ geu maˇ loˍ, awˬ cehˬ maˇ loˍ, awˬ k'aˉ ceh tawˆ la leh ti g'a ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ hk'aw awˬ geu tawˆ la, yawˇ hk'aw yeˬ la ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ lehˬ, oˇ hk'e le ve suhˆ cehˬ awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ maˇ heˆ. Hk'aˬ gaˬ hk'aˬ ca yeˬ la ve maˇ heˆ. Hkriꞈ yaˇ ve a shaꞈ lehˬ, G'uiˬsha geh lo laˬ taˍ ve co ha teˇ maˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ g'a ve pa taw, awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ G'uiˬsha hpanˍ htaˇ Aˍdanˍ leh Eˇvaꞈ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha keu piˇ ve daꞈ kehˬ ve a shaꞈ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ k'ai tuˬ loˍ ve pa taw, aˬ htoꞈ ma g'a te tuˬ le. Awˬ te awˬ cehˬ htaꞈ tcuhˉ nawꞈ taˍ ve awˬ k'aˉ hpehꞈ tuˬ loˍ la ve law. Chi pa taw yaꞈ shawˉ naꞈ ve awˬ yanˇ piˇ daꞈ tuˬ ve ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ tcuhˉ nawꞈ taˍ-oꞈ. Ngaˬ hui ve co ha htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ shehˍ hpaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ tcuhˉ nawꞈ taˍ k'o, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'aw awˬ shiˍ nawꞈ la maˇ g'a. Chi ve htaꞈ teˇ geh henˇ yuˬ k'ai tuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn peu teˇ maˬ awˬ cehˬ cawˬ ve pa taw, awˬ k'aˉ chi a shaꞈ teꞈ g'a ve yoˬ k'oˆ ve teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ le. A pehˉ meuˇ awˬ te htaꞈ pa taw, a pehˉ meuˇ awˬ k'aˉ teˇ hpaˍ cawˬ la leh, awˬ k'aˉ teˇ hpaˍ k'o awˬ shiˍ nawꞈ la ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ hpaˍ ve co ha g'a teꞈ ve k'oˆ ve chi ve kaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ suh leh htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ ve htaꞈ pa taw, yawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ htaˇ g'a taˍ ve a shaꞈ teˇ maˬ ngaˬ hui hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ suh k'o ngaˬ awˬ pon awˬ yawˬ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh, tcuh yaˇ uiˍ Pawˇluꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Hpiˇliˇpiˆ liꞈ 1:21 awˬ hk'aw lo, Gaˍlaˍtiˆ liꞈ 2:20 awˬ hk'aw lo kaꞈ k'oˆ taˍ ve, Ngaˬ Yeˍsuˆ geh teˇ geh laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh peuˬ chi beuꞈ teꞈ chehˇ ve lehˬ, ngaˬ maˇ heˆ, ngaˬ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ teꞈ chehˇ ve k'oˆ ve. Chi ve lehˬ, aˬ htoꞈ ma htaꞈ maˍ laˇ le k'o, awˬ cehˬ htaꞈ ca tcuhˉ nawꞈ taˍ ve awˬ k'aˉ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ cehˬ awˬ hk'aw lo tawˆ la ve a shaꞈ, awˬ cehˬ awˬ hk'aw lo piˇ laˇ ve awˬ k'aˉ, awˬ cehˬ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui k'o awˬ shiˍ nawꞈ la piˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ k'aˉ lehˬ, yawˇ hk'aw yawˇ awˬ shiˍ nawꞈ la maˇ g'a. Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ a shu yawˇ hk'aw yawˇ teꞈ chiˉ te maˇ g'a. Chi pa taw, awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a te tuˬ cawˬ ve kanˉ cawˬ, ngaˬ hui ve awˬ cehˬ hpehꞈ ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ tcuhˉ nawꞈ taˍ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ chaw yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ piˇ gaˇ ve awˬ shiˍ htaꞈ ngaˬ hui ve awˬ k'aˉ awˬ hk'aw lo nawꞈ tawˆ la piˇ tuˬ loˍ ve mehˍ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawꞈ tcuh gaˇ ve awˬ shiˍ htaꞈ ngaˬ hui awˬ k'aˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nawꞈ la piˇ mehˆ k'o maˇ hpehꞈ. Awˬ lawn k'o, Yoˇhanˬ liꞈ ka naˉ ve 15 maˬ ka nehˉ 16 maˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, hk'aˬ hk'e k'oˆ taˍ ve le tehꞈ k'oˆ k'o, Nawˬ hui ngaˬ htaꞈ leuˆ yuˬ ve maˇ heˆ, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ leuˆ yuˬ ve yoˬ. Nawˬ hui k'ai leh awˬ shiˍ nawꞈ la leh awˬ shiˍ oˇ ve yeˬ chehˇ tuˬ awˬ pon ngaˬ nawˬ hui htaꞈ leuˆ teh taˍ ve yoˬ. Hk'e te leh, ngaˬ ve awˬ meh awˬ hk'aw lo Awˬ pa geh nawˬ hui hk'a lawˬ ve hk'a peu-eˬ yawˇ nawˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ tuˬ yoˬ. Awˬ k'aˉ, awˬ cehˬ chi awˬ k'aˉ g'aꞈ ca ve maˇ heˆ. Awˬ cehˬ pa taw awˬ k'aˉ cawˬ la ve. Yaꞈ pa awˬ k'aˉ teˇ hpaˍ-oˬ, a shu yawˇ ve awˬ cehˬ awˬ hk'aw lo htoꞈ ma lawˬ-a le. Awˬ cehˬ htaꞈ caˉ daꞈ leh, awˬ cehˬ aˬ htoꞈ ma cehˬ le. A pehˉ meuˇ cehˬ k'o, nawˬ ve awˬ k'aˉ hk'aw a pehˉ meuˇ awˬ shiˍ nawꞈ la tuˬ yoˬ. Nawˬ ve awˬ cehˬ chi ve maˇ moˍ, awˬ cehˬ hpehꞈ ve k'o, nawˬ ve awˬ k'aˉ awˬ hk'aw lo maˇ moˍ shiˍ nawꞈ la tuˬ yoˬ. Nawˬ ve awˬ cehˬ chi ve maꞈ sha hpawˇ shiˍ hpehꞈ ve k'o, nawˬ ve awˬ cehˬ nawꞈ la tuˬ ve awˬ shiˍ maꞈ sha hpawˇ shiˍ. Oˇ gaˇ ve awˬ cehˬ aˬ htoꞈ ma hpehꞈ ve le. Awˬ cehˬ chi Yeˍsuˆ hpehꞈ ve k'o, Yeˍsuˆ hpehꞈ ve, Yeˍsuˆ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ k'aˉ hpehꞈ ve ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ hk'aw k'awꞈ nawꞈ la tuˬ ve awˬ shiˍ chi awˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo piˇ laˇ ve Awˬ ha hpu ve awˬ shiˍ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. A shu yawˇ hk'aw yawˇ awˬ shiˍ nawꞈ la maˇ g'a. Chi ve htaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nawˇ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Vaˇ cehˬ awˬ shiˍ nawꞈ laˇ k'o, suh ve ceˇ. Awˬ lawn k'o, vaˇ awˬ shiˍ nawꞈ tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Awˬ shiˍ nawꞈ la k'o leh yawˇ vaˇ lehˬ suh ve yoˬ. Aˉ pawˇ teˇ ceuˬ kaꞈ awˬ heuˆ tawˆ la leh awˬ shiˍ nawꞈ laˇ k'o lehˬ, awˬ shiˍ shaˉ ca k'o leh aˉ pawˇ cehˬ chi suh ve yoˬ. Maˇ nawꞈ cawˇ ve awˬ shiˍ teˇ hpaˍ ngaˬ hui hk'aw lo maˇ nawꞈ leh, nawꞈ cawˇ ve awˬ shiˍ nawꞈ tuˬ loˍ ve, awˬ kaˍ awˬ nu ve ngaˬ hui caˇ tuˬ dawˬ tuˬ ve a pehˉ meuˇ cehˬ teˇ hpaˍ, maˇ moˍ cehˬ teˇ hpaˍ, maꞈ kaꞈ cehˬ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui awˬ shiˍ caˇ ve awˬ cehˬ teˇ hpaˍ, kaˇ feˇ cehˬ, kaˇ feˇ cehˬ k'o, kaˇ feˇ shiˍ nawꞈ ve awˬ shiˍ htaꞈ pa taw, awˬ bon maˇ maˇ g'a ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ teˇ maˬ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui awˬ k'aˉ teˇ hpaˍ awˬ cehˬ htaꞈ hk'a dehꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ tuˬ loˍ ve tehꞈ, awˬ lawn peu teˇ hkawˇ k'oˆ gaˇ ve hk'a shuˍ, nyiˇ hkawˇ teˇ hkawˇ yuˬ law k'o awˬ hk'a leh, awˬ cehˬ htaꞈ maˇ caˉ nawꞈ ve awˬ k'aˉ teˇ hpaˍ kawˆ tuˬ cawˬ ve yoˬ le. Canˇ paˍ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ liꞈ ka naˉ ve 15 maˬ ka naˉ 18 maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh g'aw nyi ve teˇ yanˇ, miˬguiˬ yaˇ nawˬ hui htaꞈ caˇ ve k'o, nawˬ hui htaꞈ maˇ caˇ sheˍ awˬ g'uˇ suhˍ htaˇ kaꞈ ngaˬ htaꞈ caˇ ve tehꞈ shiˍ taˍ-oꞈ. Miˬguiˬ yaˇ ngaˬ hui htaꞈ caˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Chi miˬguiˬ chi ngaˬ hui htaꞈ caˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Miˬguiˬ lehˬ G'uiˬsha ve yaˇ paˍ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ luˬ tuˬ te tuˬ yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaiˍ hk'awꞈ ve kanˉ htaꞈ maˇ g'a te tuˬ awˬ pon neˇ Saˍtanˍ hk'a htaˇ kaꞈ tawˍ ve tsuhˇ ve htaꞈ te taˍ ve htawˇ, neˇ Saˍtanˍ tawˍ maˇ g'a. Awˬ leh meuˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo htaꞈ pehˍ piˇ-a k'o, kanˉ peuˬ-oˬ tehꞈ dawˇ ve htawˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi k'awꞈ teꞈ tu la ve awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ ve kanˉ htaꞈ te taˍ ve yoˬ. 1 Peˍtruˆ ka naˉ ve 5 ka naˉ 8 maˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ hui ve neˇ haiˬ canˇ paˍ neˇ haiˬ lehˬ, a shu htaꞈ g'a cheꞈ caˇ tuˬ caw nyi toˇ chehˇ ve, caw toˇ chehˇ ve laˇ caˬ shiˉ hk'a shuˍ kuˬ chehˇ ve ceˇ. Kuˬ chehˇ ve laˇ caˬ shiˉ hk'a shuˍ nawˬ hui htaꞈ caw nyi chehˇ ve ceˇ. Hk'aˬ ve teˇ g'aˇ ngaˬ hui cheꞈ caˇ g'a tuˬ le. Christmas ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ shiˍ maˇ nawꞈ nawꞈ te leh, Saˍtanˍ ve awˬ shiˍ nawꞈ ve pa taw, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ meh luˬ jaˇ ve awˬ yanˇ teˇ yanˇ kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Chi beuꞈ ve awˬ yanˇ tiˉ k'awꞈ liꞈ hkawˇ k'a toˇ ve k'oˆ ve teˇ hpaˍ htaꞈ te toˇ maˇ g'a ve pa taw, yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ awˬ poˍ awˬ leuˉ ha lehˬ ve pyawˬ ve maˇ g'a te maˇ g'a. Oˇ htaˇ k'o, liꞈ hkawˇ k'a toˇ ve, heuˆ jaˇ ve awˬ yanˇ htaˇ k'o, yaˇ nyaˇ teˇ hpaˍ ha lehˬ jaˇ, taˇ hkuiˇ k'o kaˆ kaꞈ kaˆ jaˇ k'o, lehˬ biˇ yaꞈ kaꞈ dawˬ ve, tzuhˬ kaꞈ dawˬ ve, tzuhˬ dawˬ jaˇ ve bvuhˆ jaˇ pa taw, shu geh liꞈ hkawˇ k'a kuiˬ k'ai maˇ g'a, k'ai maˇ g'a pa taw, yaꞈ k'aw hpuiˇ lo ca zuhꞈ baˬ ve, shu mvuhˇ htiˇ la k'o shu tcuh hk'aw k'ai ve, shu ca nyi la ve teˇ yanˇ htaˇ, Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ nyi leh, shu awˬ pon ha lehˬ tuˬ maˇ cawˬ. Shu k'oˆ pehˆ yaw pehˆ tuˬ ceh tiˉ hpehꞈ la ve htaꞈ g'a mawˬ ve, ngaˬ hui htaꞈ caw toˇ chehˇ ve neˇ haiˬ Saˍtanˍ lehˬ, laˆ jaˇ ve neˇ haiˬ yoˬ. A shu htaꞈ beˬ g'a tuˬ le, a shu htaꞈ g'a cheꞈ caˇ tuˬ le hk'aˬ htaˆ kaꞈ nyi chehˇ ve neˇ haiˬ hpehꞈ pa taw, ngaˬ hui awˬ cehˬ htaꞈ maˇ tcuhˉ nawꞈ a k'o maˇ hpehꞈ. Awˬ moˍ hpaˆ ve nuˇ k'o laˇ cheꞈ la k'oˆ ve hk'a shuˍ, awˬ moˍ htaꞈ hpaˆ maˇ hpehꞈ. Ngaˬ hui awˬ cehˬ k'oˆ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'aˬ htaˆ kaꞈ chehˇ taˍ tuˬ loˍ ve yoˬ. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ lehˬ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ suhˍ awˬ shaˍ pawˇ a ve pa taw, miˬguiˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui htaꞈ beˬ laˇ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui G'uiˬsha awˬ hk'aw lo maˇ ha lehˬ tuˬ awˬ pon, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ htaꞈ cuˇ leh te laˇ chehˇ ve yoˬ. Maˇ keh awˬ mehˍ chi hk'e ceh ve awˬ te hpehꞈ ve, a shu kaꞈ te ve, chaw yaˇ teˇ hpaˍ te ve kanˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui htaꞈ k'oˆ laˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve awˬ to lehˬ G'uiˬsha ve daꞈ kehˬ ve awˬ ha hpu chehˇ kuiˬ bon yehˬ hpehꞈ ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, a shu yawˇ ve awˬ to htaꞈ chaꞈ chiˆ tuˬ maˇ te tuˬ pon kaꞈ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ caˉ daꞈ tuˬ loˍ ve k'oˆ chaw, Yeˍsuˆ teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui htaꞈ hk'a dehꞈ ga laˇ g'a ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 4 maˬ, ka naˉ 14 te leh 16 awˬ hk'aw lo g'aw gaˇ ve yoˬ. Heˍbrehˇ liꞈ ka naˉ ve 4, ka naˉ 14, 16. Ngaˬ hui uiˍ jaˇ ve paw hkuˇ lonˉ teˇ g'aˇ cawˬ ve pa taw, ngaˬ hui yonˍ taˍ ve teˇ ceuˬ htaꞈ yeˬ chaweh vawˆ taˍ veuˬ. Paw hkuˇ lonˉ oˇ ve lehˬ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ hk'a gaˬ loꞈ e peuˬ ve G'uiˬsha ve Yaˇ hpu Yeˍsuˆ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ g'aˇ nuˇ ve teˇ yanˇ, maˇ ha k'aˉ puiˉ ve paw hkuˇ teˇ g'aˇ ngaˬ hui cawˬ ve maˇ heˆ. Ngaˬ hui hk'a shuˍ shuˍ beˬ ve lawˇ ve teˇ ceuˬ le le htaꞈ yawˇ g'a hkanˍ jaw ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ venˇbaˆ maˇ te. Hk'e te leh, ngaˬ hui ha k'aˉ ve teˇ ceuˬ htaꞈ kaꞈ loˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ga laˇ tuˬ ve awˬ bon htaꞈ kaꞈ g'aˇ tuˬ, nyi ma haꞈ haˉ ve awˬ hk'aw lo awˬ bon uiˍ ve k'aw jaw awˬ paˇ lo ngaˬ hui jiˆ k'ai-a veuˬ. Ha k'aˉ laˇ ve, ha k'aˉ la tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui loˍ htaˇ ga laˇ tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve awˬ cehˬ hpehꞈ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ geh leh hk'aˬ htaˇ kaꞈ jiˆ loꞈ e tuˬ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ yawˇ geh lo ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ htaꞈ ca yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui htaꞈ te luˬ laˇ paˍ, ngaˬ hui awˬ g'aˇ nuˇ e tuˬ awˬ pon te laˇ chehˇ paˍ cawˬ taˍ ve htaꞈ pa taw yoˬ. Chi pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo leuˉ leh yeˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ k'ai tuˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ tcuhˉ nawꞈ taˍ tuˬ loˍ ve hk'e le, ngaˬ hui ve yehˬ k'a htaꞈ taˇ hpaˆ le, awˬ hpawˇ awˬ miˇ taˇ ba daꞈ, awˬ moˍ awˬ tsuhꞈ taˇ hpaˆ, nawˬ moˍ ngaˬ moˍ taˇ te, hpu cawˬ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kawˍ g'a-o dawˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ yaꞈ jaˇ ve le. Hpu cawˬ leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kawˍ g'a ve maˇ heˆ. Awˬ viˉ awˬ nyi awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ heh leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ kawˍ g'a ve kaꞈ maˇ heˆ. Awˬ paˉ shawˍ ve pa taw, awˬ paˉ awˬ maˇ jaˇ-oˬ ve pa taw Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ la tuˬ dawˇ ve kaꞈ maˇ heˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ caˉ daꞈ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ k'o, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ k'ai maˇ g'a. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a dehꞈ tcuhˉ nawꞈ taˍ ve awˬ hk'aw lo haiˬ ve canˇ paˍ htaꞈ kaꞈ g'aˇ hpehꞈ ve hk'e le, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ tcuhˉ nawꞈ taˍ leh daꞈ ve awˬ shiˍ nawꞈ la ve pa taw shu htaꞈ awˬ bon te piˇ g'a ve Christmas awˬ yanˇ hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ, yaꞈ shawˉ naꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ mehˍ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui ve peun kuiˬ g'aˇ va kuiˬ ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, mvuhˇ hpeuꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ hk'oˆ, daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ suhˉ hk'aw ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ nawˇ la tcuh laˇ leh, a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ peuˬ ve pa taw, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ nyi ma a shaꞈ teꞈ ve kanˉ te ve teˇ hpaˍ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ shawˉ naꞈ mvuhˇ maˇ htiˇ sheˍ htaˇ kaꞈ tanˬ leh kanˉ te chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ tanˬ leh, mvuhˇ htiˇ la leh awˬ g'euˆ cawˬ ve awˬ hawˉ lo kanˉ g'a te tuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le geh G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh, a shaꞈ teꞈ ve htaꞈ uˉ peunˍ laˇ sheˍ, sheh k'ai laˇ sheˍ, bon naꞈ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui kanˉ te ve htaꞈ cuˇ leh ngaˬ hui loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yehˇ tuˬ hpu shi mawˇ jehˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha piˇ laˇ naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon bon lawˬ ve yoˬ. G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ maˍ chehˇ sheˆ chehˇ ve, Christmas ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ maˍ chehˇ sheˆ chehˇ ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, awˬ tehˬ awˬ na ve G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ maˍ g'a sheˆ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha nawˬ yawˇ hui teˇ g'aˇ le le geh chehˇ leh yawˇ hui maˍ ve sheˆ ve leh te chehˇ ve kanˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ haꞈ yuˬ leh G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ hpehꞈ tcuh laˇ sheˍ. Gawˬ jaˇ kaˆ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo loꞈ la htaˇ, aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ maˇ cawˬ ve, aˉ bon miˬ shiˉ lehˬ ve maˇ cawˬ ve, chehˇ kuiˬ mui kuiˬ maˇ cawˬ ve, bon lawˬ kuiˬ awˬ ti ca maˇ g'a ve, heh puiˉ heh haˉ k'oˍ hk'aw maˇ k'oˆ, suhˆ cehˬ hawˉ maˇ k'oˆ, mvuhˇ yeˬ hpaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, suhˆ hpaꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ chaw beh ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, hpfuhˇ taˍ leh hpaw toˇ chehˇ ve tuꞈ hkanˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ha k'aˉ laˇ sheˍ. Shoˍ shaꞈ ve peuˬ taˆ ve, haˍ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ k'ai tcuh laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui geh chehˇ leh, chaw chi teˇ hpaˍ ve tuꞈ kuiˬ hkanˍ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ teˇ geh chehˇ leh, awˬ bon shinˉ daꞈ laˇ-oˬ, gu na-e laˇ sheˍ, pon laˇ hpehˇ laˇ sheˍ. Oˇ ve hk'a shuˍ, chehˇ haꞈ naˬ gawˬ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Naˬ leh tu maˇ tu gaˬ-oˬ ve chaw teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, k'ai gaˬ laˬ gaˬ chehˇ ve maˇ k'oˆ, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ tehꞈ k'oˆ laˇ ve g'a hkanˍ ve a maˇ k'oˆ, hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ, miˬguiˬ hk'oˆ ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ ve lehˬ, G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw cawˬ taˍ ve yoˬ. G'uiˬsha a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ k'o, teꞈ chehˇ tuˬ yoˬ. Ha lehˬ ha k'a nyi hk'aˇ suh ve hk'aw teꞈ chehˇ puiˉ tuˬ ga laˇ leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ maˇ kuˬ hk'awꞈ laˇ sheˍ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ maˇ chiˇ baˬ leh, G'uiˬsha ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ haꞈ yuˬ puiˉ tuˬ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ha k'aˉ leh gu na laˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a tuˬ, chaw naˬ chaw gawˬ teˇ hpaˍ awˬ pon bon lawˬ chehˇ ve htaꞈ kaꞈ, G'uiˬsha haꞈ yuˬ leh awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ awˬ puˍ a pi teˇ hpaˍ, caˇ mehˍ dawˬ mehˍ zuhꞈ mehˍ k'aˇ mehˍ chehˇ cawˬ sha ve awˬ bon piˇ laˇ ve hk'e, awˬ hpawˇ miˇ ma teˇ hpaˍ htawˇ, cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ haꞈ daꞈ pehnˇ daꞈ awˬ yuˬ yeunˇ hkanˍ daꞈ na g'a daꞈ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ puiˉ ve awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ maˍ sha ve na yuˬ puiˉ ve daꞈ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ cawˬ tcuh laˇ-oˬ. Christmas ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo venˇbaˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ g'a ponˬ k'ai maˇ g'a paˇ k'ai hpehꞈ tuˬ nawˬ ha k'aˉ leh ga laˇ tuˬ bon lawˬ ve yoˬ. Nyi ma luˬ chehˇ ve hpehꞈ bawˬ chehˇ ve dawˇ haˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha-oˬ, a shu yawˇ ve awˬ vuiˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ aꞈ piˇ leh G'uiˬsha geh lo ve dawˇ sha gaˇ sha ve awˬ ceuˬ htaꞈ ca yuˬ puiˉ hpehꞈ tuˬ kaꞈ, ga laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw bon lawˬ leh chiˇ aꞈ ve G'uiˬsha nawˬ lehˬ mvuhˇ naw ma teˇ maˬ awˬ hawˉ miˬguiˬ teˇ maˬ awˬ hk'oˆ hk'a chehˇ taˍ ve miˬguiˬ yaˇ hk'a peu-eˬ htaꞈ nyi haꞈ shaˉ chehˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ k'oˆ yaꞈ yaw yaꞈ te yaꞈ taˍ ve g'a nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ hpehˇ laˇ ve hk'e, ngaˬ hui loˍ ve awˬ bon htaꞈ naꞈ laˇ leh, yaꞈ nyi teˇ nyi kaꞈ ngaˬ hui geh chehˇ leh, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ caˉ leh yehˇ laˇ hpehꞈ tuˬ, ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ ve yoˬ, mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ kaꞈ jaˇ ve teˇ haˉ htaˇ, yawˇ hawˉ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, iˉ miˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ shawˍ chehˇ ve, mvuhˇ naw hk'oˆ awˬ g'euˆ baˬ leh, yawˇ hui hk'a peu-eˬ kawˆ jaˇ ve, miˬguiˬ yaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ paˇ paw peuˬ paw la peuˬ. Mvuhˇ naw yaˇ k'a muiˬ chiˇ mvuh leh k'oˆ ve hk'e k'oˆ ve, nawˬ hui po Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ paw la peuˬ paw la peuˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ k'awꞈ leh cawˬ piˇ, chaw yaˇ G'uiˬsha cawˬ daꞈ piˇ. G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ, cawˬ la piˇ. G'uiˬsha htaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ cawˬ piˇ, cawˬ la piˇ. Miˬguiˬ hk'oˆ, miˬguiˬ hk'oˆ k'awꞈ leh cawˬ piˇ, cawˬ la piˇ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ chi hk'e hpehꞈ piˇ. Ngaˬ hui k'oˆ htaˇ htawˇ paˇ paw la peuˬ. Daˍviˆ ve venˇ awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ paw la peuˬ. Yawˇ lehˬ kanˇ paˆ uiˍ ve G'uiˬsha yoˬ, G'uiˬsha yoˬ. Yawˇ htaꞈ hpehꞈ kuiˬ yuˬ tiꞈ leh, nuˇ lo k'oˆ hk'aw iˉ taˍ ve, miˬguiˬ yaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ paˇ paw peuˬ paw la peuˬ. Mvuhˇ naw yaˇ k'a muiˬ chiˇ mvuh leh k'oˆ ve hk'e k'oˆ ve, nawˬ hui po Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ paw la peuˬ paw la peuˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ k'awꞈ leh cawˬ piˇ, chaw yaˇ G'uiˬsha cawˬ daꞈ piˇ. G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ, cawˬ la piˇ. G'uiˬsha htaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ cawˬ piˇ, cawˬ la piˇ. Miˬguiˬ hk'oˆ, miˬguiˬ hk'oˆ k'awꞈ leh cawˬ piˇ, cawˬ la piˇ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ, hk'aˬ htaˇ kaꞈ chi hk'e hpehꞈ piˇ, hpehꞈ la piˇ. Ngaˬ hui po htaiˍ hk'awꞈ paˇ paw la peuˬ. Yawˇ hawˉ paˇ hui ca nyi leh, Jawˇmawˇ Hkriꞈ htaꞈ g'a mawˬ ve, yawˇ hui kuiˬ tcuh tehꞈ awˬ k'oˆ peuˬ ve, awˬ k'oˆ peuˬ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ cawˬ, laꞈ shawnˍ teˇ hpaˍ tanˇ piˇ ve, miˬguiˬ yaˇ ve htaiˍ hk'awꞈ paˇ paw peuˬ. Mvuhˇ naw yaˇ k'a muiˬ chiˇ mvuh leh k'oˆ ve hk'e k'oˆ ve, nawˬ hui po Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ paw la peuˬ paw la peuˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ k'awꞈ leh cawˬ piˇ, chaw yaˇ G'uiˬsha cawˬ daꞈ piˇ. G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ, cawˬ la piˇ. G'uiˬsha htaꞈ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ cawˬ piˇ, cawˬ la piˇ. Miˬguiˬ hk'oˆ, miˬguiˬ hk'oˆ k'awꞈ leh cawˬ piˇ, cawˬ la piˇ. ponˬ htaiˍ hk'awꞈ